Número 7. Esencia. Cuentan las reinas del mito que vino ahogada y gritó. La cueva de piedra imitó soplo de sol infinito. Le llaman corazoncito. Ante el dolor brindo aliento, rosas, espadas, cemento. Plasma el eterno momento, une la tierra y el viento. Le llaman el pensamiento. Es la caricia de un verso, es movimiento, universo. Es el sonido diverso, la luz, palastres adversos. Le llaman cuerpo. Abrigo de transparencia, una explosiva inocencia. Camino de contundencia, un código de presencia. Le llaman cultura, le llaman esencia. Esencia.